Шкулсенче ачасене тӳлевсӗр апатлантарнипе тата апат пахалӑхлӑ та тутлӑ пулнипе ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Столовӑй ӗҫченӗсем вара апат пӗҫермелли хатӗрсене вӑхӑтра улӑштарни ҫак ӗҫе пахалӑхлӑ тума пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем вӗрентӳ министрӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлене килнӗ май пӗлтерчӗҫ. Паян виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те ку шкулта вӗреннӗ. Столовӑйӗнчи паянхи апата пирӗн вӑхӑтрипе ниепле те танлаштарма ҫук теҫҫӗ вӗсем. Кашни кун тӗрлӗрен вӑл, суйламалӑх пур. Унсӑр пуҫне кунта фитобар та ӗҫлет. Шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Унпа музей стенчӗсене улӑштарнӑ. Халь ачасем ун ҫине смартфонпа тӗллесе тата ытларах информаци илме пултараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш шкулта ҫитес вӑхӑтра улшӑнусем татах пулӗҫ. Алла Салаева министр ҫитес 5 ҫулта Ҫӗмӗрле хулинчи шкулсене ҫӗнетме, никӗсне пуянлатма 500 миллион тенкӗ пӑхса хунине каларӗ. Анчах министр кашни пуспа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, шкулта лайӑх тренер пулсан унти спортзала ҫӗнетмеллех, ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем туянмаллах. Лабораторисене те ҫак шухӑша тӗпе хурса вырнаҫтарӗҫ. Вӗрентӳ министерстви мар, пӗлӳ ҫуртне мӗн кирлине шкул ертӳҫисен палӑртмалла тата ҫак майсемпе усӑ курма хатӗррине ҫирӗплетмелле. Район больницинче калаҫу кадрсем ҫителӗксӗрри пирки пулчӗ. Вакансисен ярмӑрккине те хутшӑнаҫҫӗ-мӗн, анчах Ҫӗмӗрлене килекен ҫукпа пӗрех. Министр кадрсене кунтах ҫитӗнтермеллине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра медицина класӗ уҫма калаҫса татӑлчӗҫ. Ачасем тарӑн пӗлӳ илнипе танах больница ертӳҫипе ҫыхӑнура пулӗҫ. Вӗсене хамӑр республикӑра професси илме майсем туса парӗҫ. Паллах, ку кадрсен ыйтӑвне ҫийӗнчех татса пама пулӑшмӗ, анчах малашлӑхра самай тӗрев парӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Игорь Зверев.